Ini Ramnath Thakur kamiwa kaisa joining program khlainan bitang tawa. Ini je 17 nong paper jala janma jinabar andara je edition contest khinai ang bai je contest khinai PRAKASH DEBBARMA Bini songo bangana tu boy ini TIPRA Motha join dan bitang tawa. Abani bagai sini bobagrani na harmo bobagrani je wanchung heka chung bini je bini warrior sung je heka bini sipai ngai chung jota na kogro lai lam chu lai nai tai borona chung khabai ku bini ya chak sunai tamni bagai hinkai bobagra sawo chung no chung jota na thancha je borok koi tangnai bai kuno jaga derai tangnai borok na chung sawi ku tangnai abona chini samo abona chini bobagrani na chung bobagrani lai no abona ruk sawina chung tini sini 17 nang pekwa jalawa chung totally kun patina nirmul khlai chung jotana thanchaw tu bunani bale chung sai to bai tini abakina chung sapol tai tini ang bai je jagawa issue contest khlai patai lai to bai dai bob jodi phaikang ga one chuka jo area wa to motamoti IPFT mane ekdom backring rada paija apa kini chung sai mana bone bagai tini ora sini Maharashtra tisu bo ang bai kok laija bo phai to bo phai man bisi tai tini sini ora labok je bororo labok bo chung asuk satung to tapma hai bana chi bororo phai to om hai to tora labok sal dora chung ora sini wan chung target mane sang 5000 sakawa chung borok chung ora gathering phai tai angora narokuni media ni bisite apok mo kaces kamu to ang tapok na PRAKASH bai malai thayo malai dinara bora bini andar tai sabo join khini abo bora dis khalai tamo tamu thara angna roma detail busu jara report ra angna ma rina ka bora yak ne list jodi manja sat angna roma abo thanna enna idea busura on tato borok to sawo butar 300 butar ba 350 butar hai faine mi sawo pheba bora list khalai tamo এরপরে যে ডিভিশনে যারা যে মেন পোস্ট তুই তোমায় যে এখানে মানে অঞ্চল সেক্রেটারি বড় তো IPFT তো অঞ্চল একটা ডিভিশনে IPFT বড় রব থাইও বাবা কিন্তু বড় মিলে যারা যে মেন পোস্ট তুই তোমায় থাইকে মানে না যত না থাইকে না অঞ্চলই না হারনাই Sir, tini kangka IPFT party ni simida join khaye na kubuni party ni boda. Tini churu PRAKASH DEBBARMA ni je Bini election contest kaimani IPFT ni je contest karen bin netrite phaina hanga ka to bon sinai sing to one to IPFT na boba jodi joga jokai to IPFT ni phaina ne amani bagai IPFT to sakang agini se bai thanga ka display tangai ba abu je tangai ka tangai ra phaina ne amma sir